Pinpo, pinpo, Marsalad vini avek so delo koko. Bonjour monsieur, qui vous êtes ? Bonzour, mwa mo apel Koko ek mo vande delo koko. Excuse-moi, monsieur Coco, ki ou pe vinn fer la exactement ? Be mwa mo vande koko. Mo delo koko li bien abordab. Avek sa nouvo gouvernman la, li bien, bien, bien abordab. Be kifer li bien abordab ? Parski dan mo delo koko, pena disik. Mais, monsieur Coco, excuse-moi, mais déjà, pena disik mem dan koko natirelman lor pie. Pena disik ladan, kifer ou pe dir ou delo koko, be li pena disik ? Non, be mwa, mo leve gramatin, mo mont lor mo pie, mo kas mo koko, mo koup mo koko, mo met mo disik dan mo koko, lerla mo filtre mo koko. Koumsa, nou pa pey tax. Si ou anvi bwar mo delo koko, la ena promosion ziska prosin bidze. Pa bliye. Papa, papa, Marsalad revini ziska prosin bidze. Delo koko.